Mana rèya kalakowan rèya satèya? Jhâ' sara ongghu satèya nyarè kalakowan. Sora parco di ijazah. Dâmma'a, Dika? Ah, tadâ', tadâ' emma'a, Tan. Dika napè lakonè ghânèka? Èngghi adâ' sè la ètemmo, èabâssaghi ngèmpo'-ngèmpo' bâto mara nèko. Sè bhâghus palaèn, sè jhubâ' palaèn. Dika dâmma'a sambi ma' song-tarosong bân emma? Èngghi anèko bulâ nyarè alako. Mon ghun pèra' kalakowan, anèko kalakowan bulâ maddhâ dânto tolongè. Sambi ghu sè èosong ka bârâ' ka tèmor mabbo. Napè sè èdaftar, Dika? Boh, macem-macem, Dika. Bulâ nèko èdaftar manajer. Èngghi minimal dhâddhi admin la, Ka'. Admin gudang napè? Pora la, Pangèran. Bâdâ sè ghâmpang nyarè sè rèpot, Dika. Ma' ta' maddhâ lako dinto bân bulâ. Ta' osa admin-adminan apa, Tan. Sanonto lako kèya. Maddhâ laju. Boh, mon ghâdhiyâ èngghi bânnè kennengnganna bulâ, Tan. Bulâ nèko dinto lengkap kabbhi, ijazah bâdâ, KTP bâdâ. Kabbhi mon bâdâ CV-CV-na bulâ. Ghâdhiyâ ta' selevel bân bulâ, Tan. Èngghi bânnè kennengnganna bulâ sambi. Apora Allah. Jhâ' kalakowan, Dika. Ta' poko'na halal, napè bhâi kalako. Enten, na' maddhâ, ayu, bulâ serius. Dimma bâdâ lowongan kerja maddhâ? Kalakowan apa Dika ghânèko? Coba ro Isa' è Paddu ro. Isa' bâdâ pengumuman kalakowan kajâna. Coba bhâi nantarè. Boh, dimma ghânèko? Maddhâ bân Dika noro'. Dimma maddhâ? Coba, rowa, wa. Nah. Ca'na Dika pon lengkap ghânèko, ijazah-ijazahna napè? Fotokopi KTP. Adhu, anèko bâdâ matrè-matrè ya ongghu. Anèko bulâ sè ta' ngartè sèttong lakaran. Dâ'emma bulâ tanya nèko tangghâ, sè ta' ngartè nèko. Bersedia diangkat menjadi perangkat desa. Tidak mempunyai hubungan keluarga sampai derajat ke satu, baik vertikal maupun horizontal, dengan kepala desa, orang tua, anak, istri, suami, atau saudara. Siap berdomisili di desa setempat. Bagi pendaftar di luar desa Gapura Timur. Nèko bulâ. Dâ'emma bulâ tanya nèko. Biasa Dika mangkat ka tèngghina. Lakar alako ongghu Dika. Boh, maddhâ noro'. Pon dina, na. Adhu. Adhu. Alakowa apa, rè? Sè bisa molè pèssè sè bânnya'. Dhâddhi ghuru bâjârânna ta' sabârâmpa kèya. Ma' rodep dhi'-odhi'ân arèya. Buruwân, Dika, dânto. Napè? Bâdâ napè? Èngghi adâ' silaturahmi. Ma' ollè persaudaraan ta' terputus. Sambi ma' buruwân Dika ta' alako. Bâh, alakowa napè bulâ? Cè' bulâ dhâddhi ghuru. Ah, Dika nemmo bhâi. Oh, bâdâ ghuru neng è romana, Dika. Ma' ta' ngajhâr sanonto? Bâh. Dhâddhi, mon dhâddhi ghuru laju sarè penting bânnè sakola'na malolo. Ambi'na sanonto nèko paraè. Adâ' san, dâ' maso'an sanonto. Bâh, Èngghi, Tengku. Sanonto paraè. Bâri' bulâ katemmo Firman ngèbâ berkas-berkas. Oca'na, alamarra kalakowan nèko. Ta' onèng sè dimma. Sampèyan ngèbâ berkas-berkas èntara alamarra lako. Kalakowan apa, Rè'? Sanonto bi'na kalakowan nèko sara. Mon ta' lulusan napè, S napè, ta' dhuli tarèma, ten. Kèya ongghuna. Sakèng mè' pola nèng è sakola'anna dhika rowa. Mè' bhuto KTU. Firman rowa nèser. Siya. Dhâddhiyâ TU nèng sakola'an. Tao la ka komputer. Embi'na bulâ ta' tao, ten. Napè bâdâ, napè enten lowongan alako nèng sakola'an. Sanonto pon ghenna' kakabbhi sakola'an. Napè sè korang? Pon bâdâ kabbhi, pon. Ghuruna pon ghenna'. Ghun urusan bân komputer jelas tao. Jhâ' ka bulâ ngoca'na pangaterrona dhâddhi admin bân manajer èko. Mon tadâ' mon urusan ghânèka. Mè' dimma dhika? Nèng sakola'an pon ghenna' kakabbhi. Tao, na. Budi arè. Mè' bâdâ, kan. Mon sanonto nèko tadâ'. Èngghi enten, na. Pangarana nèser ka orèngnga. Bâri' karè adines-dines. Bângki dâri padâ remma. Mon pon tadâ'. Sina. Mè' pola nemmo kalakowan laèn. Ta' nemmo èngghi. Pas sabbhâr. Buru dâteng, kan? Enggak. Èngghi, buru dâteng. Bâdâ upacara è lapangan. Oh. Èngghi nyaman marembi, yâ. Kalowar pon ollè pèssè. Upacara pon ghânèka pon ollè pèssè. Anyamanan pon kaulâ nasib sampèyan. È dimma, Lè'? Ma' bâdâ orèng upacara nèko ollè pèssè? Mon lè-lalè sè bâdâ. Èngghi mon masalah panghasilan, sè nèko palèng padâ salèng sangka. Kèna bulâ, dhika sè nyaman. Kèna dhika, bulâ sè bânnya' panghasilanna. Ta' onèng. Samangkèn bânnya' pengangguran-pengangguran. Bilân Lukman nèka sebentar ka compo'. Katanya lowongan kalakowan. Ca'na Firman nèka adhâftar alako. Padahal pon Firman ghuru pon lulusan tèngghi, Pak. Bhidhâ bân bâbâ. Ghânèka la sanonto, salaèn jhât sara kalakowan, bânnya' nèko lulusan pertanian tapè tadâ' tanè. Lulusan mesin, ta' bisa mateppa' mesin. Bâdâna mon mateppa', pècessa lebbi. Ta' bisa, ta'. Mon èkèr-pèkkèr, èngghi ongghu. Bilânna ghâruwa, cita-citana dhâddhi admin bân manajer gudang, apa? Ta' kalèro, Bul. Ta' onèng. Nèko maso' lulusan elit, favorit sè la bâriyâ. Pas ghi' ta' nemmo kalakowan. Mungkin. Dhika ma' ta' ngajhâr. Èngghi libur tadi. La ngajhâr malolo. Mon mara bâ'-abâ'ân, yâ. Ta' koduna kosè ngejjhâr napa-napa, sè penting pon akhèratta gitu. Sè utama. Enten ta' kosèna kodhu ka bârâ' ka tèmor kosè nyarè kalakowan sè kèra bânnya' ollè. Sambi ngowan, sambi atanè, rowa. Ghânèka ko'. Pas ngoca' nyamanan bulâ, nyamanan dhika bhâghus. Ngajhâr ollè pahala tèka pon bâjârâ sakonè', ètambâi atanè, ètambâi èngghi ngowan. Bânnya' mènta santai. Oke. Tapè èngghi mon kabâdâ'ân-padâna samangkèn, pon. Napa-napa pon ongghâ kabbhi. Mon ta' èsellaè atanè bân ngowan ghi, ta' mendhâng. Ètinggal, pon. Kaulâ terrosa lu, ghi. Èngghi, èngghi, pon. Kalangkong, ghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâdâ enjâ' yâ orèng, ayo. È dhiyâ, mè', ayo. Padâna Firman dâri tèmor. Ma' ghellâ' bân proposal la. Sè mènta bhântowan. Engko', Bi? Mungkin lu, Pak. Jhâ' lu maso', bâdâ parlona kaulâ. Bâh, enjâ'. Ta' buru jâ engko'. Kèng buru marè olahraga. Ngara ya? Ta' salènan lekka'. Buru kessep jâ. Asalènan bâbâna ghulâ. Bâdâ apa, Cong? Ma' kennèng bân proposal la, mènta sombhângan. Wah, mènta sombhângan, ca'na. Kaulâ kan jâ nèka nya'-tanya'a, mon mènta sombhângan, ten. Mon ta' mènta sombhângan, napa bân proposal la bâ'na? Èngghi kaulâ niyaddhâ nèka nyarè kalakowan, Pak. Bâh, nyarè kalakowan, yâ? Teppa' ongghu bâ'na. Orèng Indonesia asli bâ'na. Filosofina orèng Indonesia asli rèya lakar nyarè kalakowan, bânnè nyarè pèssè. Mon orèng Cèna rè cari uang, nyarè pèssè. Sèngghâna sè ollè pèssè. Orèng Arab rèya nyarè kakan, cari makan. Yâ, mon Indonesia yâ cari kerjaan, cari kalakowan. Mangkana ta' bânnya' pèssèna. Macem-macem karè ghuna nyarè kalakowan bâriyâ. Kaulâ nyarè kalakowan sè èbâjâr nèka. Dhâddhi ghenna' nyarè lako bâdâ. Ollè pèssè. Èkabelli kakan. Ghenna'. Oh, iyâ teppa' ma' jârèya. Nyarè sè padâ ollè. Jhâ' ghuna dhâddhi orèng nganggur, padâ nanggu' taè pècè'. Terros ma' lènjâ' bâ'na nyarè lako. Bâh, bânnè kaulâ ghellâ' nemmo pangomoman è dissa' è pèngghir jhâlân, Pak. Bâdâ rekrutmen pemanfaatan sumber daya manusia, ca'na. Èngghi kaulâ terro adaftar, kèng syarat-syaratta kaulâ sè ta' ngartè. Mangkana nèka ètanya'aghi ka sampèyan. Oh, pangomoman neng è Somor Agung, rè? Jhâ' rowa bâ'na, mon ca'na engko'. Mon ta' andi' orèng dâlem, la cè' sanga-saè. Bârâmma ghânèka kaulâ, Pak? Cè' kaulâ ta' andi' orèng dâlem. Yâ, mangkana. Cè' sanga-saè. Mon ta' andi' orèng dâlem kèya, ta' kèra ètarèma positif. Bâh, èngghi bârâmma torè, Pak, solusina, Pak? Yâ, solusina katèmbhâng bâ'na gagal, ghun berkassa dhâggi' ètompo' èghâbây mercon, bâ'na rèya kodhu andi' kreativitas. Bâh, kreativitas mara napa ghânèka polè, Pak? Yâ, kreativitas sè berkaitan bân teknologi. Satèya bânnya' ta' andi' toko sè nampa' padâna bâru Jakarta, tapè jârèya menghasilkan uang. Enga' napa ghânèka, Pak? Bân ka'emma kaulâ nèka terro onènga kèna. Ajhâr. Bo, jârèya sè tao Coba ka Cè' Ipin. Jârèya bisa aghâbây toko online. Èjhuwâl apa bhâi bâ'na jârèya. Neng è lapak, apa nyamana? È aplikasina. Otabâna kreativitas laèn. Berarti kaulâ nèka kodhu entar ka Cè' Ipin, ghi? Bâ iyâ, apa cè' jârèya ta' bhuto modal bânnya', yâ. Sè penting bâ'na kreatif, bâgiyân bisa èajhâri aghâbây lapak otabâna toko online jârèya. Mangkat sala, yu. Ghi, empon cara ghânèka, Pak. Kaulâ terros entar ka Cè' Ipin. Pasowan ghi, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salamet dâri proposal. Jhâ' nangko' mènta pèssè. Marè nanya pèssè. Haji Nasir. Patèngghina, nèka longghu ghâllu. Ambu ghâllu, ma' kosè kaso, kabhuru dâmma'a. Iyâ, iyâ, entos, entos, entos. Apa lagi, dah? Ghi bâdâ, alhamdulillah, sakonè', ro. Bâdâ, nah, mon èghâbâyâ kabelli jhuko', ro. Oh, sè nga' tao, jhâ' dhika andi' toko. Firman nyarè kalakowan. Kan kennèng dhâddhi kasir sè anu, ginjal. Ghi maddhâ, songghuna bulâ nèko bhuto ka panglako dhiyâ. Ghi misalkan Firman ta' nemmo kalakowan, dina dhika nelpon ka bulâ, Sugi. Èngghi, pon. Dina èkabâlâ. Dina bulâ terros lagi. Kaso, entara ka Sahul. Di mana bulâ? Alhamdulillah. Bâdâ kèya pajuna tekka' ajhuwâl nyèyor, ajhuwâl jhughân è Shopee. Ajhuwâl ghulâ, tèkèr. Ca'. Ca'. Bâdâ apa? Bo, kaulâ kan jâ nèka ghâbâyâ toko. Ca'na Pak Muhlis sampèyan spesialis toko. Toko? Toko apa jârèya, ma' sè lengkap bân proposal-proposalla? Mon toko engko' ta' andi' modal, jâ'. Jâgâ modalla. Napana, capè' ghellâ' ca'na Pak Muhlis, ta' osa modal. Sè penting andi' kreativitas. Upload ghânèka pon marè, ca'na. Oh, toko online sè maksod bâ'na jârèya. Bânnè toko-toko è pèngghir jhâlân rowa. Èngghi ghânèka teppa'. Torè kaulâ ajhâri. Bârâmma carana ghânèka? Oh, enjâ' ghâmpang jârèya. Bâ'na ngèbâ HP, kan? Bo, èngghi bâdâ nèka. Terros bâ'na maso' ka akun. Nah, yâ ka akun, bâ'na aghâbây akun toko lu, akun toko. Dhâddhi arèya ambu verifikasi, dhâggi'ân verifikasi KTP. Bilâ la marè, bâ'na langsung upload produkka, foto produkka upload. Misalnya ajhuwâlâ ta'al, nah, fotona ta'al la dhâggi' upload neng dinna' yâ. Nah, ini dia carana. Yâ. Dhâddhi arèya pamarè ghâllu ghâbây toko online-na. Nah, Saompama bâ'na bilâ la bâdâ tokona nga' rèya, bâ'na ajhuwâl apa bhâi ra bisa. Ajhuwâlâ ta'al, ajhuwâlâ tugghân, nyèyor, kowan, sè bâdâ dinna', tèker apa, ghulâ tarèbung. Kan bisa dhâggi' dhiyâ upload fotona. Foto produk upload. Nah, tugghân-tugghân, nyèyor, ghulâ tarèbung, tèker. Ora foto ghâllu dhâggi' upload neng è dinna' rèya. Ya. Èngghi, èngghi, ngartè, ngartè, ngartè. Èngghi, lu, anèka ta' osa arghâ, ghi. Gratis lakaran. Wari adâ' enjâ scroll lu ka bâbâ, dhâggi' arghâna pasang è dinna' rèya. Pasang arghâna. Iyâ, arghâna ya sesuai dengan arghâ sè bâdâ. Arghâ sè bâdâ neng è pasaran online. Iyâ. Sè kèra pajhuwâ. Mon larang ghâllu, tako' ta' pajhuwâ. Iyâ, sesuaikan. Misalla kaulâ ngupload fotona, kaulâ dhâddhi mucikarina, kok bisa'a nèka, Tang, ghi? Iyâ bisa. Kèng ta' kèra abit bâ'na, jhâ' ètangkep polisi. Bo, ca'na kaulâ mè' ollè. Padahal ghânèka rajâ ollèna. Iyâ rajâ ollèna, kèng bâ'na siap sè èkalènthonga.